Subhanallah teman-teman, pada hari ini di hari Selasa ya, bulan September, tadi sore sekitaran pukul 5 sore ya, hujan lebat sertai angin kencang di daerah Depok. Ada beberapa pohon dan juga papan billboard yang bertumbangan ya, salah satunya yaitu papan nama Rumah Sakit Hermina di Jalan Siliwangi. Tidak itu saja, akibat hujan membuat sejumlah ruas jalan di Depok mengalami kemacetan yang panjang ya. Di antaranya arus lalu lintas di Jalan Kartini Depok yang mengalami macet parah di kedua arah ya teman-teman ya. Dan teman-teman, di Jalan Tanah Baru juga banyak beberapa pohon ya yang bertumbangan ya, sehingga terjadi kemacetan parah.